Yo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama aku Raya, dan di video kali ini aku akan membuat squishy howl and slime howl. Dan semua total aku nggak tahu berapa, hanya ibu aku yang tahu. Dan ini aku punya persiapan tatakan slime ya. Dan squishy howl pertama ada wow. Ada ini enggak super slow banget guys. Dari sini aja. Slow banget tuh, aku buka dulu ya. Ini guys, pas dibuka itu slow banget. Oh iya, kalian nanya ya, ini kameranya kayak agak beda gitu karena ini aku pakai HP ibu aku. Iya. Super slow banget guys. Wanginya juga apa namanya, wangi kue gitu, kayak kue strawberry gimana gitu. Next, untuk slime-nya aku cuma beli satu, yaitu deng. Ini dia slime-nya. Lihat guys, ini glossy banget. Deng. Oke. Stretchy banget. Ini juga agak holdable sih, nggak begitu holdable. Next, untuk squishy-nya selanjutnya ini aku punya cake roll yang yellow, DJ yellow. Ini slow. Guys, yang itu tadi namanya cake strawberry cake gitu, strawberry cake. Tapi itu yang potongan. Sekarang ada Baymax gitu. Aku punya Baymax-nya yang green. Ini Baymax yang green. Saya ada vanilla gitu. Yang terakhir ini aku nggak tahu namanya apa. Kayaknya ini panda, emoticon panda gitu kayaknya. Enggak slow sih, lumayan. Agak jadi tuh squishy howl aku, dan di sini ada plastiknya. Squishy howl aku, dan jangan lupa di like, comment, and share ke teman-teman kalian. Bye, see you next time. Muah.